Helo pawb, a croeso I fideo ar y Land Rover lle da ni'n replaceo'r snorkel heddi. Felly ni wedi cymryd y snorkel greiddiol off sy wedi craco, a wrth I ni wneud hynny, sylweddol ni fod y pi-ben gwynt wedi cwmpo bant a ddim yn wneud y swydd yn iawn. Felly, I fixo ni, da ni wedi penderfynu roi clip metal arno'r pi-ben gwynt, a wedyn bloc o pren fyna, nes bod ni'n rhoi y powder bond yma arno'r pi-ben gwynt I fe cael aros arni. A dyna'r snorkel wedi ffito, nesaf y road test. A dyna ni, nôl o'r test drive a'r snorkel wedi ffitio'n llwyddiannus. Diolch yn gwylio am yr defender nawr yn barod am ei antur nesaf.